Silloin, missä on toimu? Siin toimub säitumine. Saan jälle nooreks ja iluseks. Ma olen seda ammu igatsenud. Mille võtted sul käivad? 5 grammi sisemist rahu. Napsa, kui tarvis tähti taevast alla tooma sõida, igas maigast aina kõrgemalde käsi olla. Ja, no, mida nüüd suund on? Väike amfetamiini laks. Jõulavana, jõulavana, kus läksid? Jõulavana, jõulavana, me teeme liiga stabiil. Tahaks nagu kõvemat vidu saada. Operaator teab kõige paremini, kuidas üldse tarvitad narkootikume, mida selle kõrvale juua. Ma tegin põhjaliku uurimustöö enne 2 aastat. Ta proovis mitte seda läbi enne. Pool tundi oli teooria, 2 aastat oli praktika. Piste. Silja, mis nüüd tõema? Kohe läheb korgijoogipeoks, mis tähendab siis seda, et sul on lihaste lõtvus, uimadus või üli seksi janu, siis kellel eufooria. Siin on sul see. Ma olen 39 korda peksa saanud. Ma olen ühe korra koomas olnud. Aga jah. Mis nägu nüüd siis? Tunne emärs. Mul või? Väsinud olen nagu. Millest? Sellest korgijoogist olen väsinud. Ja ära filmi juba! Kõik läbi, minge koju! Aitäh! Sobis või?